Terima kasih kepada Bapak dan Ibu yang telah melaksanakan tugasnya. Baiklah Bapak-bapak dan Ibu-ibu hadirin rahimakumullah. Tibalah kita pada saatnya yaitu inti dari acara pengajian hari ini yaitu tausiah dari Bapak Ustadz Kiai Haji Muhtar Ganda Atmaja. Maka dari itu marilah kita buka mata, hati dan telinga kita untuk melihat, menyimak serta mendengar apa yang akan disampaikan kepada Bapak Ustadz Kiai Haji Muhtar Ganda Atmaja. Saya persilahkan. Tala'al badru alaina min syaniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da tala'al badru alaina min saniyatil wada wajabat syukru alaina wada'an lillahi da tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da. Langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdhalul makhluqin. Allahumma shalli ala sayyidil mursalin habibina wa syafi'ina wa mulana Muhammad wa ali thayyibina tahirin wa li ashabil muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin amma ba'd. Qala Allah ta'ala a'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'dhamu darajatan indallah faulaika humul faizun. Para bapak, ibu, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, terutama yang kami hormati pengurus DKM Al-Hidayah, Bapak RW dan pengurus Pak RT dan pengurusnya, ibu-ibu majelis taklim, para remaja. Terima kasih telah mengundang saya hadir ke tempat ini, dan saya tidak memposisikan diri sebagai penceramah yang akan menceramahi Bapak dan Ibu. Saya diminta tausiah, itu juga saya tidak akan bertausiah. Tausiah teh naon hartosna teh? Masihan nasihat, pepeling, papatah. Memberikan nasihat itu yang punya kewenangan guru terhadap muridnya, kiai terhadap santrinya. Nah, sedangkan Bapak dan Ibu yang hadir di sini bukan murid saya, bukan santri saya. Jadi saya tidak berhak menasehati. Biarin orang tuanya aja. Kalau para ibu, istrinya itu suaminya aja yang nasehatin. Kemudian memberi nasihat itu biasanya dari orang yang soleh kepada orang yang belum soleh. Nah, Bapak Ibu yang hadir di sini kelihatannya sudah soleh, kelihatannya. Ya mudah-mudahan aja semuanya soleh soleha. Nah, hari ini dalam rangka silaturahmi kita nggak usah terlalu malam ya, di luar dingin lagi.
Apalagi saya udah masuk kelompok lansia. Beliau masih 50-an. Saya 67. Saya lahir tanggal 4/12 tahun 59. Nah, ibu-ibu gitu tah pameget masuk belak-belakan. Pak, kapan lahir? Tanggal 4 bulan Desember tahun 59. Beda jeung ibu-ibu mau ditanya kapan ibu lahir? Pokoknya bulan April. Jarang kan ibu-ibu yang menyampaikan informasi tentang kelahiran tahun kelahirannya. Nah, ikan sepat, ikan gabus, jangan ikan lele. Lebih cepat lebih bagus, jangan bertele-tele. Jadi insya Allah lah, setuju semua ya. Kalau tidak terlalu lama ya. Jam seberapa ya? Ya jam 2.45, jam 8.45. Jam 20.45 berarti jam 9 kurang 15. Mudah-mudahan beres tuh beres, setengah 10 kudu beres. Nah, dalam rangka silaturahmi ini kami bersyukur, berterima kasih kepada Bapak dan Ibu yang telah memberikan kesempatan buat saya untuk bersilaturahmi. Dulu waktu usia saya masih 50-an, kalau ada bapak-bapak asli orang sini, saya sering ke sini ke Sutam, Pak. Ada pesantren almarhum Kiai Haidar di situ di Sutam. Dulu ini masih kosong sawah-sawah, pas ke sini sekarang ya Allah sudah padat. Jadi terima kasih saya bisa bersilaturahmi, mudah-mudahan dengan silaturahmi panjang umur banyak rezeki. Dan kedua katanya bahwa dengan silaturahmi itu keluar dari riungan silaturahmi, dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi urusan ceramahnya enggak terlalu penting. Mudah-mudahan panjang umur banyak rezeki dan diampuni dosa. Jadi terpenting ceramahnya itu yang harus kita pentingkan. Arek kadengikeun ceramah sakedeung mang eta nu diharepkeun. Bahkan penceramah teu datang itu yang lebih berbahagia. Karena pahala boga ngadengekeun teu. Nah sekarang itu sudah berat Pak mendengar daripada berbicara. Makanya saya terima kasih Bapak Ibu mau mendengarkan. Dan saya tidak akan melarang ibu-ibu yang mau main HP silahkan. Dan tidak akan saya doakan, enggak. Banyak kan para kiai sok ngadoakeun ibu-ibu nu nyekel HP, main HP doakeun salakina cenah kawin deui. Saya enggak. Biarin aja mau main HP sorangan saya bae. Asa ulah ngobrol we. Anteng keneh nu main HP. Rek sare teh jadi masalah. Itu kenikmatan orang, masa pengajian mengganggu kenikmatan orang, biarin aja. Ngan meureun tega we saya ngomong sorangan. Nah, para ibu dan bapak, dalam rangka silaturahmi ini alhamdulillah kita masuk tahun baru 1448. Kita tinggalkan 1447, berarti udah setahun 12 bulan. Kalau tidak salah dalam Quran surat apa itu? Yang inna iddatis syuhur. Surat apa? Nu dihareup teu nyarah komo nu di tukang. Aduh, cek bejaan nih kolot geus apa ya? Saya mah wajar geus 36 sok pohoan wae. Sanes At-Taubah ayat 36. Betul, terima kasih. Inna iddatas syuhur indallahi isna asyara syahron fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurumun. Allah berfirman bahwa sesungguhnya bilangan bulan syuhur jamak tina syahrun, flurs from singularnya naon syahrun, syuhur. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah tuh ada 12 bulan. Fi kitabillah, di dalam kitab Allah.
Yauma khalaqas samawati wal ar, pada di waktu hari diciptakannya langit dan bumi. Minha, dari yang 12 bulan itu, arbaatun hurumun, ada 4 yang dimuliakan. 1 bulan Dzul Qa'dah, 2 Dzul Hijjah, 3 Muharram, 4 Rajab. Rajab dan misah jauh, sama sepertos Nabawi sareng Haram. Masjid Nabawi, Masjid Haram caket, Masjid Aqsa tebih. Di mana Aqsa? Di mana Masjid Aqsa? Palestina. Parantos kaditu. Hoyong, ulah wakayeuna loba bom. Kayak geus aman. Nah, ada 3 masjid, 2 berdekatan, 1 jauh. 12 bulan ini dari dulu sudah ada. Dan nama-nama bulan itu biasanya dikaitkan dengan satu peristiwa atau kejadian atau sesuatu yang terjadi di tempat itu. Kenapa disebut bulan Muharram? Coba Ibu badai ditesnya anu 12 bulan Islam. 1 Muharram, 2 Sapar mulut, celih mulut. Ya. Muharram, Sapar atau Sofar, terus Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Muharram itu bulan-bulan yang diharamkan, nggak boleh bertengkar, nggak boleh berperang. Saya berpikir kenapa bendera Saudi Arabia itu kurma dan pedang. Ternyata mereka tuh biasa perang itu. Cuman orang orientalis rada berlebihan kalau mengatakan Islam disebarkan dengan pedang, itu nggak bisa begitu. Hanya daerah tertentu aja yang disebarkan dengan pedang. Makanya karena disebarkan dengan pedang, dengan peperangan, tidak lama Islamnya. Seperti di Spanyol, Cordoba. Oleh siapa itu? Oleh siapa? Tariq bin Ziyad. Itu Cordoba, museumnya sekarang sudah diambil alih oleh mereka. Kemudian Ahmad Fatih di Konstantinopel yang sekarang jadi Istanbul, Turki. Nah itu ada Hagia Sophia itu kan diambil alih Kristen Islam oleh siapa ya, Presiden Turki Wayuna teh? Erdogan. Syarif Tayyip Syarif eta teh Syarif Thayyib Erdogan. Jadi bahasa itu memang sama Pak dari dulu, hanya pengucapannya aja. Kita nyebut Ibrahim, mereka mengatakan Abraham. Kita mengatakan Yunus, mereka Yohanes atau John. Kemudian Sulaiman, Solomon, Daud, David. Terus naon deui? Maryam, Maria, Hawa, Eva. Da urang teh saturunan, makanya bahasa pun sama. Nah, kalau kita melihat dari bulan-bulan itu, ada bulan-bulan yang memang pada waktu itu sudah ada. Ari Masehi ayeuna tahun sabaraha? 2020 genep. Upami Hijriah 1440. Berarti heula mana? Heula Masehi kan? Tapi dina bulana disebutkan anu 12 bulan yauma khalaqas samawati wal ardh. Berarti bulan Hijrah itu lebih duluan. Cuman belum punya tahun.
Tahunnya belum. Nabi itu lahir tahun 21 April 571 Masehi, tahun gajah. Karena waktu itu bertepatan dengan penyerbuan Abraha dari Ethiopia. Waktu alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Maka disebut tahun gajah, belum ada tahunnya. Kalau bulannya sudah ada nama-nama bulan. Sofar, apa arti sofar? Sanes safar bepergian sanes. Sifar, upami orang Arab kan, upami orang mah sofar teh nol ya, kosong. Kam rokem zawal, berapa nomor telepon Anda? Sofar 000 sekian. Numawi di urang di Jawa, di Sunda, tradisi jarang nu hajat bulan Safar. Karena bulan sial dangkal. Nyacek versi adat. Bukan, karena waktu itu penduduk kosong, tidak ada, bepergian. Ada juga yang mengatakan Safar itu sipra itu kuning. Jadi banyak pohon-pohonan yang menguning, tidak ada yang bisa dimakan, maka dia pergi. Disebutnya bulan Safar. Muharram, Safar, terus Muharram, Safar, terus Muharram, Safar, Rabiul Awal. Apa arti Rabiul Awal? Musim semi pertama. Rabiul Akhir musim semi kedua. Musim bubuahan. Mata kalau nu ngarawinkeun bulan Mulud. Ya dikait-kaitkan nggak apa-apa. Aslinya begitu. Tapi apakah itu ajaran agama atau bukan? Mari kita selidik. Kemudian Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Jumud. Apa Jumud? Beku, musim es. Musim es pertama, musim es kedua mencair. Baru Jumadil Awal, Rajab. Rajab itu salah satu bulan yang dimuliakan seperti tadi Arbaatun Hurum, yaitu bulan salah satu yang dimuliakan. Kemudian apa lagi? Sya'ban itu pabarencai. Aya nukadia. Kemudian Ramadan, Romdun, pembakaran dosa, pembakaran teriknya matahari. Numawi di bulan puasa di Saudi upami badai saum, teu aya musim dingin, pasti terik matahari. Kemudian Syawal peningkatan, kemudian Dzulqa'dah yang punya kedudukan, dia menanti tibanya bulan suci haji. Kemudian tiba Dzulhijjah. Nah, nama-nama itu berkaitan dengan peristiwa-peristiwa, tapi tahunnya tidak ada namanya. Makanya pada tahun 17 Hijriah ketika Umar bin Khattab jadi khalifah, itu sering mengirim surat ke daerah-daerah, ke gubernur-gubernur. Ada gubernur yang protes, namanya Abu Musa al-Asy'ari di Basrah. Basrah itu mana? Ayo, puntennya abdi ngahaja diuk di dia, urang ngobrol we lain tabligh akbar lah. Komo jumlahna sakieu mah asgor. Kemudian wah, minta foto dipasang. Enggak lah, saya enggak mau dipoto. Foto teh lamun teu datang ceramahna. Pan katempo ayeuna aslina. Kenaon di double-double foto. Jeung kadang-kadang mustamiatnya kecewa. Dina foto kan dipilihan upang alusna. Datang kenyataannya juga kieu kan. Nah, ketiga kekhawatiran saya, sepanduk anu aya fotoan saya sok sieun dipake nutupan pedagang kaki lima. Jadi kamanakan urang ieu. Nya jadi saya tidak mau formal, urang ngobrol we lah. Nanti mungkin ada tanya jawab atau apa. Tapi upami bade naros pilihan pertanyaan anu kira-kira anu ngajawana bisa. Ya mah juga di tempat kuliah di teangan soalnya teh mahasiswa teh bisa ngajawab. Nah, naon dugi ka mana tadi teh sapoho deui? Tahun. Abu Musa al-Asy'ari itu gubernur Basrah. Basrah itu di mana? Basrah mana? Ayo, Basrah mana? Enggak, nama dulu tuh Basrah. Hah? Betul. Iran mah Persia tuh.
Persia, Irak. Kangjeng Nabi Muhammad SAW aslina orang mana? Ayo. Ayo nih pemuda nih. Kangjeng Nabi Muhammad aslina orang mana? Entang pura-pura mikir lah. Mani jiga nyaan kieu nya. Tingali bapak-bapaknya pada geus nyaraho eta teh pura-pura unggul. Pura-pura teu apal. Ayo, aslina Kangjeng Nabi keun wae Bu salah oge urang mana coba? Mekah. Oke. Manadi? Jazirah Arab gitu. Buka sejarah. Nabi Muhammad itu turunan siapa? Ke atasnya. Ayo. Enggak, saya tanya dulu. Oh, ieu kudu diurai heula nya. Nabi Ibrahim gaduh istri siapa? Atuh Hajar nu kadua atuh. Ayo. Di mana itu? Babilonia. Sungai Babylon itu adanya dekat Efrat. Alhamdulillah saya udah ke sana, ke Babilonia. Hayang ngaprak bener teh Kangjeng Nabi teh turunan ti mana? Ternyata turunan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim punya istri Siti Sarah. Usia Nabi Ibrahim hampir 82 tahun. 20 tahun ngadoa hayang boga budak, teu boga budak wae. Teu aral 20 tahun hayang boga budak ngadoa teu eureun teu aral. Ari urang dia kakara saminggu doa teu dijabah geus aral. Hayang jigana teh langsung menta langsung dijabah. Kangjeng Nabi Ibrahim itu orang Babilonia, punya istri namanya Siti Sarah. Pada usia Nabi Ibrahim hampir 82 tahun teu boga budak wae. Maka Siti Hajar miwarang ka Nabi Ibrahim karena hidup teh Nabi dan Rasul kedah gaduh keturunan. Cik atuh kudu boga lamun ti abdi henteu mah neangan deui. Saya diulang enak ka ibu-ibu. Kakuping teu? Ibu kakuping teu? Itu hebatnya Siti Sarah. Salaki teu boga budak dititah kawin deui. Tapi kan beda itu mah Nabi Ibrahim beda jeung Mang Ibrahim di dieu. Punten bisi aya nama Ibrahim di dieu punten. Ogah-ogahan. Enggak lah, cukup engkau aja yang paling aku cintai. Kenapa? Siti Sarah itu bangsawan, rupawan. Dia juga orang cantik, orang turunan Menak, dan dia memang segala-galanya. Tapi karena Nabi Ibrahim ogah-ogahan, dipilihlah bakal istri suaminya itu tidak secantik dirinya. Kira-kira ku ibu katebak teu kunaon tah alasana? Ibu kunaon Siti Sarah kok neanganna teh nu teu geulis jiga manehna kunaon? Bisi kalah bersaing. Maka dipilihlah, diambillah seorang pembantu turunan Afrika namanya Siti Hajar. Dan ada sebuah buku terbitan Harvard University, judul bukunya The Hajarism. Kalau untuk menyepelekan orang Islam itu turunan si Hajar. Karena benar-benar hitam. Nah, mulai keur teu hamil mah teu cemburu. Mulai hamil Siti Sarah mulai cemburu, maka nitah ka sorga jauhkeun ti dieu. Maka ditebihkeun, dibuanglah dia di tempat tandus gersang tidak ada buah-buahan di dekat Ka'bah di Jazirah Arab. Tas Nabi Ismail teh keur budak teh di dinya. Itu teh akibat kecemburuan istri. Tah hati-hati Pak. Kalau istri sudah cemburu tegaan. Anak salaki dipikeun gersang gitu. Keun siapa ya kumaha gitu. Nah, kemudian setelah Siti Hajar melahirkan Ismail, ternyata Siti Sarah yang mandul itu, dianggap mandul itu punya anak namanya Nabi.
Ayo Nabi Ishak. Nah nu saloba-loba kieu kan sorangan. Puntennya abdi sok poksang lah. Heureuy supaya harudang. Nah, Ismail lahir, ternyata Siti Sarah pun melahirkan namanya Ishak. Ayo, kalau saha Ishak jeung Ismail ayo. Dari segi biologis lebih tua Ismail karena dia duluan. Tapi dari struktur kekeluargaan yang paling tua itu Ishak karena lahir dari istri yang tua. Makanya dalam versi Kristen yang dikurbankan itu bukan Ismail tapi Ishak. Saya ngajar di Fakultas Hukum di Unpad, ada orang Kristen, siapa yang dikurbankan Ibrahim? Ishak. Benar sih ya Ismail? Enggak Pak, saya bilang Ishak. Di mana sih ya? Namanya Herudin. Edin, ai maneh orang mana? Saya dari Sumatera Utara. Ai agama maneh juga Kristen? Iya Pak, saya Katolik. Nah, itu sih namanya Herudin. Ya Pak, dulu saya oleh paman saya diangkat anak angkat. Kebetulan dia Muslim, tapi saya tetap Katolik. Oh, jadi versi Kristen itu Ishak yang disembelih, yang mau disembelih itu. Ya atau maneh Kristen geus kumaha maneh Ishak aing mah itu tetap Ismail. Urusan kanu bener nyangke saya mah yakin we dina Quran, maneh yakin cek agama maneh. Jadi tong dipasehakeun, pakeun wae da maneh lagi boga keyakinan. Yang ingin saya tanya gini. Nabi Ismail itu lahir dari Siti Hajar. Nabi Ishak lahir dari Siti Sarah. Istri pertama Sarah apa Hajar? Sarah. Ismail melahirkan Siti Hajar melahirkan istri kedua apa pertama? Jadi Kangjeng Nabi Muhammad itu turunan ti istri kedua apa ti istri pertama? Berarti itu nu anom. Urang teh kudu jujur tong tarik teuingnya, turunan ti nu ngora. Kunaon atuh ibu-ibu sok gareuleuh ka nu ngora? Enggak boleh. Itu kenyataan sejarah, orang teh turunan ti Nabi Ismail. Nabi Ismail turunan ti Siti Hajar. Ya mantong di beja-bejanya. Nah, tos ka Palestina sadayana sekarang dipisah Pak. Kalau dulu tahun 2012 waktu pertama kali ke sana itu ada makom Nabi Ibrahim di Hebron. Nah Pak Haji kemarin baru pulang dari Mekah, yang namanya makom Ibrahim anu jiga kurung manuk itu makan tapak. Nah sanes makam dalam pengertian kuburan. Kuburannya ada di Hebron. Yang jarah ke situ umat Islam, Kristen, Yahudi. Kata saya tanya, kamu dari mana? Itali. Loh, kenapa datang ke sini Muslim? Enggak, saya Kristen. Kunaon maneh ka dieu? He is our grandfather. Dia kakek buyut saya. Cek orang Kristen gitu, cek orang Yahudi gitu. Ning sarua jeung urang. Islam ge gitu. Oh iya, kan Nabi Ibrahim punya istri dua, namanya Siti Sarah dan Siti Hajar. Jadi orang jeung maranehanana teh saturunan saaki beda nini. Ya kan? Dan perangnya antara Palestina dengan Israel bukan masalah agama, itu perebutan Holy Land, masalah tanah suci, masalah perbatasan. Jadi Yahudi teh geus ngamusuhan ti baheula. Ya. Nah, jadi orang teh paseha jeung nu ngora, jeung nu kolot. Tadi dia Pak ulah nyandung teh. Nah jadi kadinya. Nya maksudnya kan loba nu paseha teh gagara anu perebutan waris tinu kolot jeung tinu ngora. Ieu mah punten kanu teu acan ulah. Juga abdi gada teu acan entong. Riweuh ke urang geus maot paraseha. Kanu atos terlanjur mah lanjutkeun. Nyapan lamun dicerai meureun mutuskeun silaturahmi Pak, nggak boleh melatur silaturahmi teh dosa. Nunggu kagok mah teruskeun. Ngan kumaha cara mendamaikan Tom and Jerry-nya. Nah, para ibu dan bapak yang saya hormati, nah pada waktu itu belum ada
surat-surat itu bernama tahun apa. Maka sebagai kepala negara, khalifah pada waktu itu Umar bin Khattab mengumpulkan para ahli dan sahabatnya. Ada yang mengusulkan bagaimana kalau nama tahun Islam itu waktu lahirnya Nabi Muhammad. Jangan. Bagaimana kalau tahun itu namanya waktu Nabi diangkat jadi Nabi Rasul? Enggak. Bagaimana kalau tahun kewafatan Nabi? Tidak. Maka di antara sahabat itu ada katanya satu versi, itu Sayyidina Ali mengusulkan dahsyatnya peristiwa hijrah dari Mekah ke Madinah. Bagaimana kalau tahun Islam itu dinamai tahun hijrah? Hijrah itu pindah dari Mekah ke Madinah. Tadi na Quran walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fisabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'dhamu darajatan fa ulaika humul faizun. Lamun urang hayang meunang, hayang bahagia, hayang oge kesejahteraan maka kudu pindah. Mudah-mudahan para ibu al-muhajirin wal muhajirat nu aya di perumahan ieu sadayana mendapatkan kebahagiaan dan kemenangan. Itu kan kelompok muhajirin muhajirat tungkul. Da kapungkur mah sawah. Tah ibu bapak teh kan muhajir ti Brebes ieu kan jauh-jauh. Memang hukum alam harus begitu mun hayang maju. Ulah cicing di lembur. Kunaon Cina mararaju di urang hijrah ti Cina ka dieu. Sok ameng ka Cin siang ulihur daerah pantai mariskin. Nu beungharna daerah utara, bangsa daerah-daerah dekat Great Wall, kemudian di Shanghai. Saya udah beberapa provinsi di Cina. Oh iya gitu. Memang mereka mah produktif Pak. Usia 70 tahun, nini masih kuat manggul Pak. Mung disubsidi ku anak teh. Aki-aki geus 80 tahun nggak mau disumbang oleh anak-anak. Dia harus kerja. Itu kelebihannya. Nah, para ibu dan bapak yang dimuliakan Allah. Nah, tahun hijrah itu kenapa jadi pertimbangan? Di dalam Quran surat Al-Anfal ayat 30, tolong karena saya bukan qori, banyak salahnya. Nah, Ustadz tolong betulkan ya. Wa idz yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Diceritakan pada waktu itu penderitaan Kangjeng Nabi bukan hanya sekedar ekonominya diboikot, bukan hanya diincar juga masalah perkembangan keluarganya, nyawa Kangjeng Nabi pun itu sudah diintip-intip. Maka mereka para pembesar kafir Quraisy itu berkompromi, bermusyawarah yang disebut dengan balik musyawarah yang disebut Darun Nadwa. Nah, di mana tah nu nama uih kamari ti Mekah Darun Nadwa sekarang di mana ayo? Letaknya di mana tah? Ayo. Bising ke Bapak Ibu ke Mekah umroh, haji, ayo di mana Pak? Udah habis jadi Masjidil Haram. Tapi kira-kira numutkeun peta sejarah adanya di Babub Abdul Aziz. Di situ Darun Nadwa. Mereka kafir Quraisy bermusyawarah, persis musyawarah anak-anak Yakub seperti Yahuda itu bagaimana kompromi mencelakakan Nabi Yusuf, apakah dibunuh, dibuang atau dikunclungkeun ka sumur. Maka pembesar Quraisy pun berkompromi, bermusyawarah di Darun Nadwa itu. Di situ disebutkan idzam kuruna bika, mereka akan memperdaya kamu wahai Muhammad. Siapa? Alladzina kafaru, orang-orang kafir. Berkesimpulan liyuthbituka, apakah engkau nanti akan dipenjarakan, ditangkap, au yaktuluka atau dibunuh, au yukhrijuka atau dibuang. Yamkuruna, mereka bermakar, bertipu daya. Wa yamkuruna Allah itu bermakar. Wallahu khairul makirin, Allah lah yang punya maha makar, yang lebih hebat makarnya, tipu dayanya. Itu urusan nyawa, mereka sudah diperbincangkan. Nabi itu apakah dibunuh, apakah Nabi itu dipenjara atau dibuang ke negara lain.
Makanya alasan Sayyidina Ali sudah tahun itu namanya bukan tahun kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad, bukan tahun juga diangkatnya Nabi dan Rasul, bukan tahun kewafatannya, tapi peristiwa yang sangat dahsyat dan menentukan ajaran Islam, yaitu hijrahnya Kangjeng Nabi dari Mekah ke Madinah. Apa yang dikerjakan di Madinah? Banyak, Pak. Perjalanannya banyak, lamun dibahas mal beres tengah subuh. Tapi mah supaya buru-buru beres ceritanya dugi we Nabi teh ka Madinah. Berapa kilometer Mekah Madinah? 498 kilometer. Saya menafakuri, Ustaz, ini hebat benar, wallahu khairul makirin. Madinah itu ada di utara. Nabi dengan Sayyidina Abu Bakar itu sembunyinya di Jabal Sur, bukan Jabal Nur. Kalau Jabal Nur tempat wahyu, Jabal Sur tempat sembunyi. Jadi istilahnya lamun orang Bandung arek ka Subang, pantas-pantasnya nyumputnya di Setiabudi. Ya kan di Lembang, bari liwat. Ieu mah lain, nyumputna kakenya muter heula ka Sapan. Padahal arek menuju utara Subang. Itu hebatnya. Kemudian juga dulu ada sistem penghapusan pelacakan. Ketika kakaknya Siti Aisyah, itu siapa namanya? Siti Aisyah siapa namanya? Kakaknya? Nah orang dia mah ditanya teh urang nyaraho. Asma, bukan Asma. Asma bengek. Nah, itu bagaimana menghapus jejak? Itu domba anu dituntun ku manehna buntutna make pelepah korma. Jadi begitu kan itu jejak dan tapak dia teu kanyahoan ku orang kafir Quraisy karena terhapus oleh itu. Oh ini geus modern. Coba berpikir waktu itu. Singkat cerita sampailah ke Madinah. Apa yang dilakukan di Madinah? Dua hal aja bisi kaburu peuting teuing. Hah? Nah poek jam teh. Bapak mah. Ya, jam salapan ya 15. Pokoknya mah beres teh beres jam 10 kudu beres we. Maksimal tetenya setengah 10 lah orang sepakati beres. Apa yang dilakukan Nabi berserta sahabat di Madinah? Pertama membangun masjid. Alhamdulillah orang Madinah terus gaduh masjid. Al Hidayah. Mudah-mudahan we sing jembar sing berkah. Terutama kanggo ngadidik barudak. Abdi bingan nu sarumpingna barudak ngora kieu. Dan saya tidak mau datangna aki-aki, enggak mau. Nya keur naon nu geus karolot tuh Pak. Da moal mabok atuh geus kolot mah nya. Justru barudak urang ieu nu perlu dibina. Alhamdulillah terima kasih para ustaz ya yang sing sabar we da teu digaji. Aduh kadang-kadang saya juga ngalaman ngurus barudak teh riweuh. Tapi alhamdulillah ada kebanggaan nanti ya. Anak saya dulu didik punya ini sekarang dia punya lembaga bingah sih. Itu produk kita doakan. Mudah-mudahan para santri anu tampil tadi anu kamari ikut pawai obor mudah-mudahan sing jadi murang kali anu soleh. Innal ardo yarisuha ibadiyas salihun. Sesungguhnya bumi ini diwariskan kepada hamba-hamba kami yang soleh. Nah para bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, masjid apa yang pertama kali dibangun di Madinah? Ayo, betul. Ibu, yang mana? Masjid mana bu? Masjid Kuba. Kenapa dibilang Masjid Kuba? Iya Masjid Al Hidayah. Tak kunaon ngaranan Al Hidayah. Nah supados dipasian Taufik sareng Hidayah. Tah Masjid Kuba mah kebetulan dibangunnya di Kampung Kuba. Setelah Kampung Kuba dibangun masjid oleh Kangjeng Nabi, di samping sebagai aktivitas harian kewajiban anu 5 waktu, masjid itu punya kelebihan juga. Siapa yang sholat di situ bernilai umrah. Maka ibu bapak engke upami yang bade al-umrah
kade ulah hilap salat di Masjid Kuba. Jenting ka majroahnya geus teu kudu penting-penting teuing. Ngan jamaah umroh leuwih lila di Pasar Korma daripada di Masjid Kuba. Iya. Padahal di masjid itu masjid yang paling bersejarah. Ya. Man tatahhara fi baitihi tsumma ata Masjid Kuba fasalla fihi sholatan lahu kaajri umratin. Sing saha jalma nu bebersih nyata nu wudu ti baitihi ti imahna, tapi kan orang teu boga imah di Madinah. Di mana atuh? Kita di hotel. Barang siapa yang berwudu di hotelnya datang ke Masjid Kuba, sholatlah di dalamnya, maka dia punya nilai 1 kali umroh. Itu luar biasa. Nah, setelah Masjid Kuba ke selatan 6 kilo itu didirikanlah Masjid Nabawi. Masjid Kuba dijadikan sebagai pembinaan keagamaan, akidah, syariah, akhlak, syiar pendidikan dan dakwah. Setelah dibangun Masjid Kuba, Masjid Nabawi, ada hal yang penting untuk pembangunan masyarakat. Bagaimana Nabi menyatukan muslim dengan muslim, muslim dengan non-muslim. Maka dibuatlah oleh Nabi yang disebut dengan undang-undang yang paling modern di dunia, yaitu Piagam Madinah atau Sohifal Madinah atau Madinah Charter. Perundangan-undangan di dunia yang paling modern mana Pak? Ayo. Di negara sekuler sok teu naon, yang paling modern tahun berapa? Dan di mana? Ayo, Mas Toa. Apa? Kan wae ameh teu tunuh ditanya teh. Nah, bapak-bapak ge hudang mun ditanya mah. Ngan lamun ditanya saurang-urang ulahnya kakolot mah. Lamun hafalan kudu dibarengkeun. Lamun ibu-ibu, bapak-bapak enjing badi dites saurang dijamin moal daratang. Tak kudu bijaksana, guru beda jeung barudak mah. Saurang-saurang bapak-bapak dites saurang moal datang. Ayo. Ayo Pak. Piagam Madinah itu menyatukan muslim dengan muslim, terutama suku Khorjod dan Aus anu terus-terusan papaseaan. Jadi orang teh pasea teh geus boga bakat tiba heula. Iya, susah menyatukan umat Islam ini. Beda usoli jeung kurut masih pasea. Tarawih 11 jeung 2 tilu masih pasea. Nu teu tarawih mah diantep we. Ini yang jadi persoalan. Ya. Nah, jadi setelah Masjid Kuba pusat dakwah dan pendidikan, ada yang lebih urgent, lebih penting dari itu, yaitu dibentuklah Piagam Madinah. Bagaimana Nabi mempersatukan penduduk Madinah, muslim dengan muslim, muslim dengan non muslim. Kalau ada musuh dari luar, hadapkan, kita berhadapan bersama-sama. Teu aya kafir, teu aya muslim ngalawan musuh. Tapi urusan ibadah lakum dinukum. Urang mapan di Bandung mah lakum dinukum teh pakai dalil ke Islam jeung Islam. Kepedah beda kunut jeung tahlil lakum dinukum wal yadin. Padahal eta mah keur jelema nu beda agama. Tak kade ulah salah masang dalilnya. Anu peda paham geus amalmu bagimu, amalku bagiku, selesai. Kunaon tah persatuan dan kesatuan ini perlu dibina. Berarti mohon maaf ya, boleh diskusi. Di Indonesia perekatnya bukan agama, yaitu Pancasila. Supaya mengakomodir juga mereka yang non muslim. Di Madinah Nabi tidak menggunakan Al-Quran dan Sunnah, tapi menggunakannya Piagam Madinah. Menyatukan muslim dengan muslim, muslim dengan non muslim. Tapi urusan muamalah bukan akidah dengan ibadah. Komode di perumahan di dia ketua DKM kudu bijaksana. Mun ngadoa 17 Agustus, ya Allah, mudah-mudahan muslimin dan muslimat dibeungarkeun. Cek orang Kristen teh ari aing teh kadoakeun. Wayahna ulah kikituan Pak Ketua DKM. Mun ngadoa keur 17, ya Allah mudah-mudahan subur makmur gemah ripah luhur jinawi keur perumahan Seli naon itu? Hah?
Oh, Puri Meli Asri. Ya Allah, mudah-mudahan sadayana penduduk anu cicing di Puri Meli Asri sing disubur makmurkeun gemah rieuh gitu. Aya dalilna teu? Nah, lihat Quran surat Al-Baqarah. Wa idz qala Ibrahimu rabbi ij'al hadza baladan amina warzuq alahu minas samarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Langsung dicegat ku Gusti. Qala wa man kafara fa ummatihu qalilan tsumma adharu ila azabinar. Mun ceuk bahasa urang mah Ibrahim akan doakeun teh ulah ka Islam wae. Waman kafar keur umat kafir oge doakeun tapi da manehna mah sakedeung di dieu qalilan adharu ila keke dijoklokeun ka neraka. Di dunia mah tetap didoakeun ku urang. Ta ieu toleransi antar umat beragama. Karena orang bertetangga dengan mereka yang juga beda agama. Islam harus memperlihatkan toleransi itu. Jangan memperlihatkan permusuhan. Ya mau boro-boro jeung nu beda agama, jeung nu saagama dikapir-kapirkeun. Harus hati-hati Pak. Ieu teh perumahan. Ieu bukan penduduk asli kampung Pak. Kalau penduduk asli kampung itu homogen. Kalau yang namanya perumahan itu heterogen. Ketua DKM di mana kawin? Di Cileunyi. Lahir di keluarga NU, jadi NU datang ke dia. Lahirna ti Muhammadiyah, jadi Muhammadiyah terobah di dia. Datangna ti Ranca Ekek orang Persis, jadi Persis di dia. Iya pasti beragam. Atuh sing bijaksana. Bahwa di dia teh aya pahamna berbeda-beda. Urang teh aduh ya Allah, kadang-kadang sok demonstrasi nu usolli ge tarikeun. Usolli fardhu subhi Allahu akbar. Pan anu tara make usolli teu ngeunaheun. Dia langsung salat, niat saya salat subuh tanpa usolli Allahu akbar. Gak akan gitu beureun ngalawan. Cik atuh najan make usolli ge sing kadenge ku ceuli sorangan sholli fardhu Allah. Kan gitu enak. Ya. Nah, dibangunlah itu apa? Komunikasi sosial bukan hanya ibadah. Terakhir supaya buru-buru beres, tahun 78 saya kuliah di Jogja. Udah lahir. Udah. Tahun 78 tos kuliah. Di mana? SD. Oh, ngora kenehnya. Berarti meureun abdi pangkolotna di dieu teh nya. Ya Allah, paingan teu nyarambung atuh ngomong teh jeung nu ngarora wungkul. Tahun 78 saya kuliah di Jogja. Itu ada biasa awal kuliah itu namanya stadium general ya. Nah, stadium general itu kira-kira kuliah umum lah. Yang menyampaikannya itu Profesor Dr. Ahmad Shalabi, seorang guru besar dari Cairo University, Al-Azhar. Alhamdulillah saya udah ke sana, ke Al-Azhar, ninggalian sederhana sih kampusnya. Cuman tanah-tanah yang di sekitar Mesir itu hampir milik Yayasan Al-Azhar. Makanya walaupun tidak kaya, gratis sekolahnya, gratis juga kesehatannya. Kata Profesor Dr. Ahmad Shalabi, itu kami waktu itu mahasiswa anyar, kata beliau, hati-hati umat Islam, ukhuwah Islamiyah itu wajib. Persaudaraan sesama muslim itu wajib pasea dosa. Tapi ganjelannya ada 3 hal. Sabaraha hal Bu? Ayo Bu, naon we Bu? Anu 3 hal teh naon we Bu? Oh cacannya, cacan dibahas. Ada 3 hal kata dia. 1, umat Islam susah bersatu kalau dilatar belakangi oleh kepentingan politik. Hati-hati di perumahan dia. Bisa pasea, imah nama pareuneng tapi pilihan politiknya beda. Aduh, sok sen silih baledog. Kedua, apa yang memisahkan umat Islam? Ikhtilaf yang selalu dimunculkan. Ngabahas teh eta deui. Kemudian yang ketiga, faktor X, orang luar memang menghendaki umat Islam ini hancur berantakan. Yuk kita bahas. Saya amanat, saya pesan dari orang tua nih ya. Kan saya geus kolot.
Nggak nasihat ke budak ngora kan? Ketua DKM kan anom keneh. Nah, punten ketua DKM kedah bijaksana di masjid ieu teh loba meureunnan dulur urang teh nu teu sarua jeung ketua DKM. Bapak mah make janggot. Abdi mah henteu gitu kan. Ulah dianggap janggot teh wajib keur bapak, keur abdi mah henteu. Karena apa? Saya tahu diri. Saya pernekel Pak, nya peneknya besekel. Kalau jenggot saya jika cap orang tua tapi ka dieu meureun geus teu katempo jangkungna saya teh be aku janggot. Jeung memang saya mah ada pesenan orang rumah nggak boleh pakai janggot, papa mah katempo goreng gitu. Nya supaya katempo kasep ku pamajikan nya geus tong dijanggotan. Nah, yang pertama urusan politik, ini mohon maaf adik-adik para mahasiswa baca sejarah. Pak Asep ada buku di Indonesia yang sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, malah petaka terbesar umat Islam itu pengarangnya Toha Hussein. Itu wajib dibaca. Mahasiswa wajib membaca, pengurus DKM wajib baca. Kunaon umat Islam bertengkar. Urusan politik. Sejak Kangjeng Nabi wafat, mayat sucinya masih tergeletak di situ. Orang sudah mulai ribut. Siapa yang paling berhak mengganti kedudukan setelah Rasul? Kata orang muhajirin yang pindah dari Mekah ke Madinah. Di Indonesia gak ya kelompok hijrahnya? Hijrah tuh fi'il apa fa'il? Fi'il apa fa'il? Dia masdar. Kalau fa'ilnya muhajir. Tapi di orang mah ya disebutkan kelompok hijrah. Nya keun wae da datangna ti artis, keun wae salah ge anggapnya bener. Da kitu sok mempengaruhi artis mah. Ibu-ibu, aduh terima kasih ya, alhamdulillah sudah berhijab. Bener nggak? Hijab itu ini Pak, penutup, penghalang, tirai, gordeng itu hijab, triplek pemisah laki-laki dan perempuan itu namanya hijab. Jadi kalau ada ibu-ibu yang bangga, saya sudah berhijab dan masuk kelompok hijaber, itu namanya masuk kelompok tripleker. Iya, masuk gardenger. Nyakeun wae da datang nanti artisnya. Terus padahal orang nu dianggap teh himar. Pami jilbab mah jiga gamis nu ti luhur ka handap teh. Ieuna katutupan, ieuna juga tutupan gitu. Datang nanti artis bener we. Mualaf. Iraha rek mualaf, maksudnya iraha rek asup Islam. Mualaf itu orang Islam yang masih lemah hatinya, yang masih dibujuk-bujuk, makanya boleh menerima zakat. Geus 2 tahun mualaf kene. Keun wae dati artis lumayan. Tapi orang dia ulah sok pipilueun. Baca da seueur kamusnya nama apa artinya ulah ngerakeun lah. Ulah ngerakeun ketua DKM. Ketua DKM nama apal. Nah, para ibu bapak yang dimuliakan Allah, jadi urusan politik itu hampir-hampir bertengkar antara kelompok muhajirin dengan ansor. Berdirilah Umar bin Khattab membaiat Abu Bakar supaya jadi khalifah. Abu Bakar mau wafat berwasiat supaya Umar bin Khattab jadi khalifah. Zaman Umar bin Khattab tidak dipilih dan tidak diwariskan, tapi dibentuk panitia yang disebut Ahlu Halli wal Aqdi. Kemudian terpilih waktu itu hasil Ahlu Halli wal Aqdi itu Utsman bin Affan. Setelah Utsman bin Affan terpilih Ali. Sahabat setia Nabi, Abu Bakar, Umar mertua, Utsman dan Ali itu menantu. Yang tidak wafat dibunuh cuma satu, Abu Bakar Siddiq. Umar wafat dibunuh. Utsman wafat dibunuh. Ali bin Abi Thalib wafat dibunuh. Cucu Rasulullah yang sering mulutnya dikecup, diciuman Nabi penuh dengan kasih sayang, dibunuh secara sadis oleh Yazid bin Muawiyah. Itu orang Islam yang membunuh, bukan orang kafir. Ya kan? Sayyidina Hasan kakaknya Sayyidina Husain juga dibunuh bukan oleh orang lain, oleh istrinya sendiri yang disusupkan oleh lawan politiknya.
Baca sejarah. Hati-hati Pak Rekulem. Tinggalian istri ayah di mana? Bisi keur nyekel peso. Tapi insya Allah ya masa rolehah lah. Tapi kan ceritanya dulu Samson itu kalah sama istrinya. Makanya difilmkan di Jakarta dulu sama Benyamin, Samson Betawi. Itu rahasia kehebatannya Samson apa? Itu zaman Nabi Musa lah. Ternyata tidak ada yang tahu cek raja teh nu paling nyaho rahasia pasti nu deket istrina. Istrinya dibujuk, kamu akan dikawin, nanti kamu akan diberi hadiah. Sok naon rahasia salaki maneh aya dina rambutna. Cek raja gunting rambutna, engke ku kami dikawin. Akhirnya digunting lah si Samson teh, kemudian langsung dibunuh oleh lawan politiknya. Apa yang terjadi ketika nagih kawin? Cek raja, boro-boro sia aing ka Karawau, salaki maneh ge nu geus setia dibunuh. Ayo rugi teu? Bunuh, tak sing setia teu kenging. Ya mah cerita Samson, ibu-ibu kan setia ibu ya. Terutama mah awal bulan ya. Meni akang deui we. Nah, itu hati-hati kalau sudah politik. Saya ingin tahu bagaimana yang disebut arba'in, perjalanan saudara-saudara kita orang Syiah dari Najab ke Karbala. 80 km berjalan kaki. Kita menapaktilasi bekas kepalana Sayyidina Husain disimpan di sini, di 7 pos. Ngeri Pak. Itu dioramanya ada digambarkan kepala Sayyidina Husain digiwing-giwing di 7 tempat. Dan pembunuhnya orang Islam. Bukan orang kafir. Karena kepentingan politik bisa halal darahnya. Ini yang harus diwaspadai. Yuk orang bebas engke mun aya di pilihan pileg, mun aya pilihan-pilihan gambar. Maneh nyontoh naon? Ari urang marek gajah, heug kumaha aing marek tetep banteng. Cek banteng teh maneh naon? Urang mah caringin we tiba heula ge ini ake. Heug kumaha maneh we caringin. Arek banteng rek caringin maneh jeung urang teh dulur, ulah pasea gitu. Dan kemah di akhirat moal ditanya gambar. Begitu langsung marrobuka siapa Tuhanmu, gambar naon nu dicolok ku maneh. Aya moal gitu. Kunaon atuh mani juga jihad. Hebatnya ya Allah, sampai mengkafirkan orang lain, menghina orang. Nah ini hati-hati kata Profesor Ahmad Syalabi, kalau urusan politik mengerikan. Terakhir yang dibunuh ini, Sayyidina Ali dibunuh oleh siapa? Ayo, oleh Yahudi, oleh Nasrani, ayo siapa? Yang pembunuh Sayyidina Ali siapa? Abdurrahman ibnu Mulzam. Malamnya tahajud, siangnya puasa, hafal Quran 30 juz. Sayyidina Ali waktu subuh dipenggal lehernya. Ngeri Pak, saya ke rumahnya Sayyidina Ali di Najab Karbala. Ya Allah, rumah dari tanah. Ini tempat Sayyidina Ali waktu dimandikan. Ini tempat Sayyidina Husain waktu kecil. Ya Allah, khalifah zaman dulu begini. Saya napaktilas Pak, ingin tahu Syiah itu seperti apa. Saya ingin tahu juga, tidak wajib kita kafirkan Pak. Iya teh keberhasilan orang-orang Barat, Eropa. Kekuatan ini umat Islam ini akan luar biasa kalau dua kelompok ini bersatu. Apa? Syiah itu bukan mayoritas Pak. Syiah itu minoritas. Tapi militan keberaniannya luar biasa. Sunni itu mayoritas walaupun mundina orai mah orai gibug. Badak tapi itu mematikan. Tapi lamun disatukan antara ahlu Sunni dengan Syiah geger tiba heula oge. Eropa dan Barat semua kabur. Tapi mereka berhasil memecah belah Sunni, mengharamkan Syiah, mengkafirkan Syiah, Syiah mengkafirkan Sunni. Akhirnya utara selatan. Sampai sekarang kan ada kayak pembela gini soalnya YouTube-nya. Iran itu Syiah, Syiah itu kafir. Loh, Syiah itu bukan Sunni tapi kafir. Saya tanya, Donald Trump
jeung Netanyahu eta Sunni apa Syiah? Ayo. Nggak jujur Pak. Sunni apa Syiah? Kafir. Oke. Supaya saya bukan membela Syiah, membela umat Islam supaya ngahiji. Anu ka Mekah apal kan aya batas suci. Tanah suci Mekah Madinah tahu kan batasnya? Sebelah timur, sebelah barat kan ada boarding ini anu patok muslim. Wilayah Islam teu meunang asup non muslim ka dieu. Nyatanya Iran itu pengirim terbesar jumlahnya sama dengan Indonesia. Jadi yang besar ngirim haji dan umroh itu Indonesia, Iran, Pakistan, Bangladesh dan Turki. Kalau umat Iran itu kafir, dia haram masuk tanah suci Pak, sudah diusir. Kenapa itu bisa sampaikan mubalik di Indonesia ada yang mengkafirkan itu. Bahkan memfitnah sampai katanya dulu orang Syiah membuat keributan di Mekah sampai darahnya selutut. Atuh asup akal teh darah mah ku sajam ge geus garing. Bari daerah panas, nah kabina-bina teuing kapengaruhan teh. Dan wajib kita menolong Amerika karena Amerika melindungi kita. Ya Allah, dari mana itu dalilnya? Tadi sini udah dicuci otak kita oleh kepentingan mereka. Ayeuna abdi mah terus terang lain resep karena nyilakakeun baturnya. Lamun ngadenge Iran keur ngabom Israel, alhamdulillah. Menang teh Pak nyebut alhamdulillah gitu. Batur cilaka. Buah mah teu meunangnya, siapa tahu di dinya teh nu dibom teh aya umat Islam. Aya tuh umat Islam di Israel. Aya tuh? Ada. Nah, isuknya nyawanan. Ya wajar lah ya. Kira-kira kan nggak ada. Masjidnya ada 11 Pak. Dan saya ke sana Tel Aviv. Dari Palestina terus ke sini. Wah, masuknya juga ketat. Dan kita kalau tidak punya hubungan diplomatis dengan duta di Tunisia, itu nggak bisa masuk. Kebetulan aja duta di Tunisia itu teman kita Gus Misrawi itu orang Madura, bukan Misrawi bukan, satu lagi dia di Tunis, alhamdulillah bisa diantar, itu terlindungi oleh mereka. Yang kurang ajar itu bukan Yahudi, Zionis Yahudi itu Israel itu. Sekarang hancur, alhamdulillah ya Allah. Padahal orang teh, loh didinya ge aya geuningan orang Islamnya. Tapi nggak bisa karena diam didinya nyawayahna we. Katembak oge. Nah kalau urusan politik, yuk orang landaskeun ke Indonesia. Berbekas sampai sekarang pilgub di Jakarta Pak. Uninga pilgub di Jakarta waktu ngelawan si Ahok antara Pak Anies dengan Ahok. Kan keluar pikih anyar teu meunang nyolatkeun pendukung orang kafir lamun eta maot. Saya tanya Ustad, mun di dieu aya nu maot deket masjid ngadukung anu ieu diantep ku sararea doraka teu sakampung ieu. Kenapa? Fardu kifayah, enggak boleh. Ditanya teh eta pikih di mana sumberna? Nina Quran, tina hadis, dari kebencian karena dia urusan politik. Bisa halal, bisa membunuh, bisa mengkafirkan orang. Nah ini wayahna punten pisan di perumahan ieu pengurus DKM, pengurus RW kedah bijaksana wayahna keun we anu rek kitu nu kieu. Saya diminta untuk sebuah masjid di Antapani, Pak. Diminta datang oleh Pak Wahyu Wibisana, hafal nggak? Anggota Dewan DPRD dari Golkar yang sekarang almarhum ya sudah wafat. Kang wayahna ka Masjid Abdi di Antapani aya naon Kang Wahyu? Ieu sakedap deui bade mayunan Ramadan. Ieu sok perebut mik cenah. Nah perebut mik. Duh ka pokona mah lamun anu nyekel mik barudak ngora pasti engke tarawehna 11. Tapi lamun engke anu nyekel mikna aki-aki tajil doa dipimpin ku aki-aki tarawehna 2-3. Jadi bukan berdasarkan hadis dan Quran, berdasarkan saha nu nyekel mik. Itu kan geus ngaco. Nah, urusan politik jahat Pak. Urusan ikhtilaf geus silih maklum.
Pan di dieu ge meureun salat teh aya nu kikituan, anu cicingnya. Ya kan? Bapak saya ditanya, Pak, saya mah anu cicing, Pak. Saya kelompok cicing, Pak. Kan banyak teman-teman salatna kikituan. Saya sebagai pelajar waktu itu sanawiyah saya nanya, bapak saya itu tidak sarjana, Pak. Cuman boga pesantren, boga santri. Pak, kunaon bapak mah tika pungkur cicing wae kieu. Nu sanes ada kikituan. Datang ngajawab bid'ah teu. Bapak saya bijaksana ngajawab. Keun wae nu kikituan ge aya dalilna, sahih hadisnya. Bapak ge kiki cicing we ki sahih hadisnya. Ngan maneh malaun can bisa maca tafsir jeung hadis geus jiga bapak we kieu. Ngan ulah geureuhan kanu utek-utekan. Bisi eta anu bener. Coba bijaksana enggak? Coba anu doktor di kota bari dosen bid'ah, dolala, masuk neraka. Sia ka surga yang sorangan wae. Pan batur ge harayangeun. Itu ikhtilaf perbedaan paham. Usolli fardhu. Lah bid'ah. Pakai usolli pan niat mah dina hate. Tak bingung keur ustad keur ngajarkeun salat ka budak. Ayo. Niatna kumaha Pak? Mun ngajar ka budak contoh praktekeun. Tong make mulut dina hate ayo. Ayo sok ngajar ka budak. Budak sok niat salatnya dina hate sok. Nggak bisa. Kira-kira aja Nabi niatnya di dalam hati apa? Niat saya sholat duhur 4 rakaat menghadap kiblat Allahu Akbar. Nabi gitu. Oke. Saya pertanyaan berikutnya. Apakah benar dina hate Kangjeng Nabi make bahasa Indonesia? Hah? Pakai bahasa Arab, pakai bahasa Indonesia? Berarti dina bahasa Arab Nabi teh usolli fardhu sarua kan dina teh usolli. Nah, dina fikih anu sangat sederhana we patul muin aqwalun wa fa'alun mubtatahatun bil bitakbir mubtatahatun bitakbir wa muntatamatun bisal bisalim ya bisalam. Nah, nyakeun wae ngaco ge geus penting. Nah, jadi sholat itu diawali takbiratul ihram diakhiri dengan salam. Saya nanya sama ibu, karena ibu mah datara riweuh urusan bedaan pahamnya bunya. Ibu mah kumaha bapak we lah. Ibu mah nu penting mah duit loba harga murah gitu aja. Nah, justru bapak-bapak jeung pemuda ini sok pas ya ngurus gitu teh. Usolli memeh takbir apa tos takbir? Ayo Pak. Ayo. Jawab Pak. Ame buru-buru beres. Usolli fardhu subuh tak ucapan eta memeh takbir apa satos takbir? Memeh. Saya contohkan. Dokter Asep bade ngimaman, budak ribut. Barudak cicing, gandeng korot rek salat. Allahu Akbar. Sah teu salatna? Sah. Da Allahu Akbar awalna takbir. Nyarekan budak ge meunang mah nya usolli henteu. Oke, rilkeun deui. Ketua DKM ngorakeun always somewhere Allah. Menang teu nyanyi heula kemudian takbir. Sah teu salatna? Sah da di awal takbir ngan belegug. Manya rek salat nyanyi heula. Nah, urusan belegug beda itu bukan fikih, bukan hukum, itu etika, itu akhlak. Boleh nggak saya ngimamin pakai topi laken koboi, kemudian jin anu blel, kemudian celana blel, boleh nggak? Boleh asal nutup aurat. Pertanyaannya pantas henteu. Itu aja. Jadi jangan hanya boleh dan tidak boleh. Aurat pameget mana batasnya? Pusar sampai lutut. Berarti sholat mun asal nutupan teu make baju ke menang kan? Boleh nggak? Ketua DKM praktekeun anjing subuhnya. Tong di baraju, geus make
make calana anu pangsi Pak calana silat teh nya anu karate asal kali tinggalikeun tutupkeun kabeh makmum lagi nurutan imam sah teu ceuk hukum ngan meureun mun aya wartawan viral tuh di Masjid Al Hidayah di perumahan itu aya nu garelo anyar kan itu sah cek hukum tapi cek etika teu sopan. Nah, harus dibedakan. Maka tidak boleh menghukumi orang dalam lingkar dia sedang melaksanakan di luar hukum etika. Bahasa-bahasa cinta tong dihukumi ku bahasa fikih Pak. Geus moal nyambung. Gunung kan kudaki, lautan ku seberangi. Sia bener tuh bisa ngalamun teh jauh-jauh teuing. Laut diseberangi, sia mah susukan ge luluncatan. Nah itu kan bahasanya kan bahasa metamorforis. Artinya bahasa-bahasa yang ya orang cinta makan jiga nu gelo atuh. Ayeuna dihukumi ku bahasa hukum teu nyambung. Cok nanti ginian lagu Oma Irama kalau aku tahu rumus dunia kan hebat tuh itu kan bahasa seni bahasa budaya tidak bisa dihukumi tah bukan masing bijaksana we lah saya dengar di radio Pak jeung ibu-ibu nanya nu kitu deui kuduna mah Pak kumaha abdi teh salat teh teu husu cak semua kuduna mah kitu. Ieu mah Pak Ustad kanuna di radionya ini mah radio lagi seueuh. Da teu laku teh ngomong kitu wae berenanya baru Senin. Itu saya melihat di masjid tradisional ngeri dan nyebutakeun masjid tradisional. Ai maneh cicing di modern. Iya kan? Saya lihat jamaah di masjid tradisional habis salam kanan, habis salam kiri itu ngusap wajah. Apa menurut pendapat Ustadz bagaimana dalilnya? Si Ustadz lagi itu bijaksana di ngajawab nanti asal nyeplos teh. Oh ibu itu barangkali di wajahnya ada sampah. Akan pika nyerian batur. Entong gitu atuh kembali karena definisi salatnya diawali takbiratul diakhiri dengan berarti meureun boro-boro ngusap beungeut rek bujur ge hek wae. Kan geus beres salatna. Ya kan ngan meureun teu ilahar teu pantes ngusap bujur dalin waktuna. Ya kan gitu. Ya Allah, Pak Nukarar itu masih dibahas. Tayo wayahna umat Islam supaya ngahiji eta teh sing jadikeun sensitifnya. Ah, sama tahu Mas Toha teh cara tahlilan geus tong diajak. Kan teuing tah bingkisana di bawah henteu. Ada loh Pak, saya sebutkan di sekitar bukan Antapani ya, di dekat itu Santo Yusuf. Ada tahlilan, kebetulan dia cerita ustadznya. Aduh saya sedih Pak Kunan. Dia memang anti tahlil, datang, kemudian dibere sangunan dina awi teh besek. Daya taman demonstrasi atau harupan budak anu DKM bukakeun, alungkeun kana wadah runtah. Kunana atuh sia datang. Ai mata nyeri batur mah. Geus etong datang atuh. Ai teu beuki mana sih manfaat dibikeun atau manfaat dibuang. Nah gitu jangan terlalu begitu amat. Mun boga keyakinan yang tahlil teh haram, teu dicontoh geus tong datang. Ngajaga supaya ulah pasea. Cicing we di imah. Mulut haram. Ai dititah ceramah daek. Iya aneh sama dia tuh ngaharamkeun muludan tapi tah ceramah mah daek. Jangan harus konsekuen. Kayak teman saya, mohon maaf ya, saya tidak pernah ceramah muludan, bagus lah. Karena dia punya pendapat begitu. Tak iya Pak, urusan-urusan ikhtilaf yang suka dibesar-besarkan itu hese gua Islam. Nah masjid inilah yang harus jadi perekat perbedaan paham. Tinggal kompromi aja. Seperti saya di Masjid Antapani itu. Saya masuk, kumpulkan semuanya. Bapak Ibu, nu hadir dia muslim, muslimah, muslim. Teu kudu dijawab, nu nanya lagi salah. Ya nah, dia kan di jero masjid, bila ku yang orang kafir asup masjid. Sama yang nguji we Islam lain. Ditanya muslim, muslimah, muslim, teu kudu dijawab.
nu nanya nage beleguk kan gitu. Oh, muslim. Nah, ai muslim jeung muslim dulur. Kunaon arti urusan taraweh? Pasea. Hari silaturahmi wajib apa sunat? Ayo katanya orang dia. Wajib apa sunat? Taraweh sunat wajib. Oke. Silaturahmi punya pahala henteu? Lamun putus dosa apa enggak? Teu taraweh dosa henteu? Henteu, mata kalau teu taraweh ge. Nyaho dalil teteh. Tong garah-gerehnya. Atap daripada di masjid pasar mending cicing di imah. Ya Allah Pak, tong dipasakeun urusan tarawih ya Allah. Sok atuh batak ke ulah sok. Saya ingat ke almarhum antong disebutkeun itang. Nama baik orang. Dia seorang kiai besar lah di Bandung Utara. Saya dulu waktu mahasiswa sering jadi moderator. Mun anu gering teh pan sok ieu nya. Cai. Punten imah contohnya bismillahirrahmanirrahim. Ya. Haram, musyrik, khurafat, bid'ah, temenang. Tutup banyak dan temenang. Saya sudah punya cucu, ketemu di Pusdai. Beliau narasumber, saya moderator. Ayo teu damang, datang kemana? Sini. Mana nyanak cai? Kenaon cai? Nyanak aku aja. Nyanak, langsung dia. Pamir. Bikin, insya Allah damang. Saya kan kekritisan saya kan muncul baheula malin kitu. Kiai mohon maaf, boleh nggak saya nanya? Dulu kan abdi nuju mahasiswa moderator kiai. Ieu bid'ah khurafat dosa sia eta. Geuning ayeuna mah nu teu damang, tadi nganggo tadi kecuis gitu. Dia enggak emosi dan jawab gini. Pak Muhtar, setelah saya banyak keliling negara-negara Islam dan banyak puluhan kitab yang saya baca, saya menemukan sunnah Rasul yang sering ditinggalkan. Silahkan paling tidak di dalam kitab Samudra Al-Fatihah itu bagaimana Nabi mendoakan orang yang sedang sakit pakai air. Kenapa? Meureun bareto mah elmuna kitu. Ayeuna mah kan geus nambahan. Maka anu kakara ka Jakarta sakali ulah waka pidato lamun jalanna hanya Cipularang wungkul. Iya kan? Ieu mah ka Jakarta urang ketemu yuk di Istiqlal hayu. Anu hiji jalanna Cipularang. Anu hiji ka Sukabumi nu ka Puncak. Datang di Jakarta pidato di kampung halamannya. Saudara-saudara muslimin dan muslimat, jalan yang paling benar menuju Istiqlal wajib Cipularang. Selain Cipularang bid'ah. Nah gitu. Cek anu kabehnya hotel. Padahal ke Jakarta bisa ke Cipularang, bisa ke Puncak, bisa ke Sukabumi, bisa naik pesawat, bisa naik kereta. Udah geus pasti mau ngomong. Kamana we bener lu penting orang panggih we di Istiqlal. Ta ieu oge jung sia salatna jiga kumaha urang panggih we engke di surga. Kenapa sih? Ciri Islam ini luas. Islam ini dalam. Wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Tidaklah diberi ilmu kecuali sedikit. Duh ya Allah. Tapi enak terus mulai Pak. Alhamdulillah di kelompok Muhammadiyah ada kelompok muda yang saya kagumi Ustadz Adi Hidayat. Kemudian di kelompok NU ada Gus Baha. Dua-duanya ini ilmunya mumpuni. Makanya kelihatan sekarang pendapat-pendapatnya itu saling mendukung Pak, kondusif. Coba tingali Kiai Haji Wahid Hasim orang NU Tulen. Bersahabat dengan Buya Hamka orang Muhammadiyah Tulen. Karena apa? Dua-duanya ilmunya mumpuni. Cuman bedanya Muhammadiyah jeung NU masalah metodologi. Muhammadiyah mah ti kitab luhur heula. Tafsir Ibnu Katsir kakara kana Jalalain. Mun fikih tina Aimatul Madzahib kakara kana Sapina. Mun NU mah ti Hanaf heula kakara ka luhur. Mun diibaratkeun mah orang NU mah tina dampal suku tepi ka sirah. Upami Muhammadiyah kiai nanu hebat tu tina mastaka dugi ka dampal suku. Perwisa teu pasea. Nu persoalan kan orang NU tepi kana tuur.
Orang Muhammadiyah tapi karena beteng. Begitu kadefinisikan bujal pas saya. Coba lamun KB dipelajari. Dan moal atuh silih hormat. Makanya alhamdulillah sekarang ya Ustad. Tina urusan pakaian ya Allah. Wih ini. Nih Jawa ya. Oh atuh muslim kieu atuh. Gamis. Padahal Pak itu di Arab apakah di masjid di Palestina orang Kristen ke bajunya kieu Pak. Iya. Jadi baju itu nggak jaminan muslim. Kalau di Holy Land-nya di kota suci Mekahnya antara Masjidil Haram dengan Nabawi iya pasti muslim. Tapi di Riyadh saya bersyukur Pak jadi penduduk Indonesia. Alhamdulillah saya udah masuklah beberapa negara muslim. Kecuali ke Libanon gagal saya. Visa udah dapat tapi danger bahaya balik deui ke Jakarta. Jadi tidak sampai Libanon. Dibanding di orang Islam alhamdulillah Pak. Upami di Pakistan pas saya setik bom Pak. Iya. Di orang mah alhamdulillah paling silih ledek bid'ah dolalah keun wae sing tahan banting we. Ya kan? Di batur mah main bom. Saya sering kecewa ke negara Islam tuh. Pertama ya udahlah kadua katil menges biasa anggape di Bali. Iya ke waktu nyandak pun bojo ka Yordan hayang cenah pun bojo ngalaman renang di Laut Mati di Dead Sea nya di Bahrul Mamat. Kan eta mah mun ngojadinya ibu teu kedah nganggobannya ngambang. Gitu. Padahal orang geus nyaho di ditu kitu. Begitu turun kan itu laut anu dihanap gitu. Pun bojo teh ningali di dinya teh awewe teh marke cawot. Cek pun bojo papa wih deui doraka. Ai cek abi teh kagok mah. Iya. Iya. Sugan teh di kota Islam teh teu kitu. Atau sekalian. Riyadh itu ibu kota negara Saudi loh. Saya bukan fitnah ya. Sok saya bawa ke sana. Mau dugem mana? Saya juga dibawa oleh guide di sana. Kamu orang Indonesia iya. Percaya nggak bahwa perkembangan Saudi itu lebih jelek daripada di Indonesia? Yuk hiburannya kayak apa? Abdi ningali kadinya ya Allah bu. Geus lah loba tobat. Geus alus di Indonesia. Baragus ibu-ibu saropan keneh. Waktu di Kairo. Teman-teman para kiai dari Bogor ngajak, ajengan, ayo dibawa ke mobil travel, orang cenah bade ka nanti Sungai Nil, bade naik pesawat, lain pesawat nanti anu pari orang-orang mewah perahu teh non, pesiar, kapal pesiar. Waduh geus hayang nyaho kapal pesiar teh jiga kumaha di Sungai Nil teh. Eta ku Gusti dibere paranos tiris. Ambek oge tanya, aduh batur mah bisa kaditu, ieu dibere paranas, moal ieu jiga nama ieu keur muriang ieu. Oke. Datang teh para kiai, alhamdulillah kiai salira mah aman di dieu. Naon aing mah podosa di ditu teh kunaon kitu, inul mah sopan keneh tuh. Eta nu namina tari perut muter cenah jiga gangsing gitu. Alhamdulillah ya Allah digeringkeun teh Allah nyaaheun urang ulah ningali nu kitu. Tadugi kaina abdi di Kairo teu apal Pak. Kayak tari perut apa. Saya percaya Kiai 5 ngomong. Kan geus percaya. Komo datang nanti Kiai mah. Ngan dina hate geuning Kiai ge anteng. Kan gitu. Nah tolong Pak, jadi Kangjeng Nabi setelah Masjid Kuba maka dibentuk Piagam Madinah mempersatukan umat baik muslim dengan muslim maupun muslim dengan non muslim. Kita tidak boleh saling ganggu antara umat beragama. Mereka begitu silahkan. Entong sok ngungkit-ngungkit, weh Trinitas, boga bapak, boga inung, ai akina saha. Entong diungkit-ungkit gitu dan mah keyakinan batur. Biarin aja. Urang mah geus we kul huwallahu ahad, Allahu lam yalid wa lam yulad. Geus tong diberlakukeun ka batur, ieu mah berlaku ke umat Islam. Atuh batur kasinggung. Yuk orang saling hargaan. Komodei dengan sesama muslim. Hek milih Golkar, PDI, P3, PAN, naon deui? Loba ieu mah hese.
Nah, reknar hukum maneh, tapi kamu dengan saya walaupun beda pilihan, mumin dan mumin adalah saudara. Ini barangkali semangat hijrah kita harus dipelihara antara memakmurkan masjid dan merekatkan kembali ukhuwah Islamiyah. Saya kira itu aja, silaturahmi udah terlalu malam. Udah lewat dari 1 jam, ini perasaan ini karena oh iya udah alhamdulillah 1 jam lebih 4 menit. Saya kira itu aja. Mohon maaf atas segala kelepan dan kekurangannya. Doanya jangan saya. Pokoknya ada kiai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo. Haneut keneh ti Mekah doakeun yeuh. Bapak Ibu sekalian, mari kita sama-sama berdoa. Semoga apa yang kita hajatkan, kita cita-citakan semuanya dikabul Allah Subhanahu wa taala. Dan wabil khusus kita doakan kiai kita semoga diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberkahan semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammadin fil awwalin, Muhammadin fil akhirin, Muhammadin fil nabiyyin, Muhammadin fil mursalin, Muhammadin fil malaikatil muqarrabin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin adadal asjar, adadal simar, adadal kifar, adadal miyahil bihar, adadal nisa'i wal rijal, adadal ma'adu alihin dahar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa batal abdan syifai wa qutil arwah wa qutil alihi wasallam. Allahumma ya man huwa bi'ul kainun, Allahumma ya man huwa bi'ul kainun, ya man huwa bi ilmi muhitun, ya man huwa bi majdih munirun, ya man huwa bi bali hamidun, ya man huwa bi dzatihi qadimun, ya man huwa bi atai kasirun. Allahumma akrimna minka bi nuril fahmi wa khrijna min dulmatil wahmi wa khrijna fahman nabiyyin wa hibdal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birrahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka as-siha wal quwwah was sa'ada was salama fi abdadina wa qulubina wa fi ruhina wa fi sayri sadina birrahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Aduh, turun. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Bapak Ustadz yang telah menyampaikan tausiahnya kepada kita semua. Semoga apa yang disampaikan oleh Bapak Ustadz tadi menjadi ilmu yang bermanfaat untuk kita semua. Baiklah Bapak-bapak dan Ibu-ibu hadirin rahimakumullah. Dengan berakhirnya tausiah dari Bapak Ustadz tadi, maka berakhir pula kegiatan kita pada malam hari ini. Kita tutup dengan doa. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaka walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.